Selamat sore, teman-teman for yang ada di seputaran Minahasa Kawangkoan, terlebih yang ada di Desa Kiawa. Saat ini kita mau perkenalkan tentang tanaman porang. Jadi, kita ini da batanam porang, da bacoba-coba tanam porang dang di Kiawa. Memang ini porang ini orang tau tanaman yang masih tergolong baru, apalagi di Desa Kiawa. Baru mungkin belum 1 tahun dikenal oleh masyarakat, tapi cuma karena ya torang penasaran-penasaran bagitu dang, supaya ndak batanya-tanya, torang coba no batanam ni porang ni dia. Nah, for teman-teman, kalau misalnya ada teman-teman yang suka batanam porang, terlebih khusus yang ada di Desa Kiawa, Kawangkoan atau Minahasa lah pada umumnya, mau bertanya-tanya tentang ini porang ini dia, for torang pe kobong, torang pe tanah di Minahasa ini bagus atau nyanda. Ini kita kase tunjung kita pe tanaman porang. Jadi ini kita tanam so sekitaran 6 bulan. Depe umur da tanam so 6 bulan, dari da tanam dari bulan Juni tahun 2011 sampe sekarang so bulan Januari tahun 2022. Jadi kira-kira so 7-8 bulanan lah bagitu. Jadi kalu cuma for mo supaya torang nyanda penasaran dang for ini tanaman porang ini. Ternyata tanaman porang kalu di Desa Kiawa, di perkebunan pa torang Kiawa ini dia, atau di Minahasa lah, ternyata cocok depe tanah. Deng ini porang ini memang pada umumnya, kalu dengar-dengar dang katu pa tu yang so pengalaman-pengalaman, tanaman yang sangat mudah dibudidayakan. Dorang bilang cuma sama kata deng ubi dang. Jadi dangkan cuma mo lempar bagitu, dia boleh bertumbuh. Nah, ini so ada depe buah kata. Ini depe nama kata, dong ja bilang kata. Nantinya dia mo jadi bibit, dong ja se tanam ulang. Jadi ini hasil tanaman coba-coba. Jadi awalnya cuma coba-coba, suka batanam, deng penasaran, atau torang ja bilang cuma spekol-spekol dang, mo jadi ka nyanda, dan akhirnya katu dia jadi no. Ini di tanah perkebunan Kiawa, dia jadi. Depe perkembangan memang nda 100% dang, nda sebagus tu torang ja lia-lia di YouTube atau di, ya, di siaran-siaran porang lainnya dang. Cuma kan tu kan dorang so pengalaman to, mo pake obat apa, depe perawatan bagimana, dorang so lebe dari torang dang. Ya namanya juga kan torang baru pertama to, baru mo mulai batanam. Jadi kalu buat kita dang, torang seukuran baru mulai mo batanam, ini so lumayan bagus katu no. Yang masih minim pengetahuan di tanaman porang ini. Nah, jadi for teman-teman, sekedar informasi, kalu misalnya mo suka batanam porang, torang sama-sama budidayakan sama-sama ini porang ini dia. Karena ini porang ini ternyata sangat bermanfaat dan dia boleh dibilang bernilai ekonomi yang sangat, ya, menggiurkan ke ya. Ya, teman-teman, torang sama-sama batanam porang, kong sama-sama torang berbagi pengalaman, berbagi ilmu, supaya ini tanaman porang ini boleh mo jadi tanaman andalan ke di masa depan ya, for ke torang di Kiawa. Terlebih torang anak-anak muda, petani-petani muda, mari torang coba batanam porang. Ternyata porang itu kalu di Kiawa Sebenarnya depe pertumbuhan gaga. Sama deng ini no. Cuma baru pertama ya. Cuma da tanam masih minim pengetahuan, asito boleh jadi. Apalagi kalu torang so baku-baku kase informasi, apalagi ada yang so pengalaman to. Memang porang kalu di Kiawa, setau kita masih baru. Jadi belum ada yang terbilang so berpengalaman di porang. Mar nda apa-apa no. Torang pe tanah ini kan di Kiawa tanah subur. Sama deng dong bilang tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Jadi kan cuma lempar dia bertumbuh. Apalagi mo tanam kong mo rawat. Nah, sama deng ini to. Kita tanam, minim perawatan, asi boleh tumbuh. Maka tu dia ya ada no tu kekurangan-kekurangan. Sama deng tu depe daong babercak-bercak, ini dang, bercak-bercak bagini. Mar depe buah, ada buah dia. Itu depe buah katak. Buah katak ini yang nantinya mo jadi bibit no, bibit ulang. Jadi dia di dalam tanah lagi ada umbi. Nah, umbi ini yang nanti mo jadi, orang mo menghasilkan, mo jual-jual. Ya, teman-teman, supaya nda penasaran, ini depe bukti yang kita ada tanam di pa kita pe kobong di Linoan, perkebunan di Kiawa. Ternyata porang ini boleh bertumbuh. Walaupun depe pertumbuhan belum begitu sempurna 100%, tapi setidaknya dia boleh tumbuh gagah, cocok deng depe tanah. Kalu katu depe kualitas ya kurang katu, tergantung torang pe cara baurus no. Depe cara baurus bagimana, tantu ada laeng-laeng ya. Nah, sama deng ini, ini so memasuki usia ke sekitaran 6-7 bulan begitu. Jadi tadengar-dengar ini porang ini dia ada masa dorman atau dia bilang satu musim. Dia satu musim sampe 7-8 bulan atau 8-9 bulan begitu depe musim. Nantinya dia dorman lagi, kong nantinya bertumbuh ulang. Nah, dorman itu kwa depe maksud dia ba mati dang. Ya, dia kalu so mo mati, depe buah ciri. Dia kalu so mo rubu-rubu bagitu, nah, so mo ciri no depe buah. Itu dia ja bilang dorman. Nah, nantinya kalu so dorman, depe buah so ciri, nah, itu so boleh ambe no depe buah. Jadi jangan dulu langsung ambe masih da badiri tegak bagini, ya, merusak itu. Nah, sama deng ini dang. Nah, torang lia, dia so rubu to, depe buah masih ada. Sadiki lei dia so mo ciri. Nah, kalu so ciri, so dorman tu depe nama itu. Ini dang so coba maso dorman ni, beberapa da badorman. Jadi for teman-teman, supaya nda penasaran dang deng ini tanaman porang ini, tong coba batanam no. Nda usah banya-banya. Sadiki-sadiki dulu tong tanam, satu dua bedeng, for mo blajar-blajar akang. Abis itu, kalu so tau, ya, depe bibit jo itu, depe katak itu mo ta kumpul-kumpul no. Nanti itu katak tanam-tanam ulang, supaya jadi banya. Jadi, ini informasi, torang saling berbagi informasi. Kalu di Kiawa ini ternyata tanaman porang boleh tumbuh dengan bagus. Jadi katu kalu depe maksimalnya kurang tergantung sesuai dengan torang pe perawatan ya. Cuma dang ini memang gaga no, depe pertumbuhan. Kalu kelas-kelas katu sama deng kita baru ini kali batanam, so gaga ya ini. Ta pikir dang masih minim pengetahuan to, masih minim pengetahuan deng depe ini porang ini dia. Mar kalu so bagini pertumbuhan, so bagus no. Ya, teman-teman, mari torang sama-sama supaya nda penasaran, tong batanam, batanam porang. Supaya ini porang ini lagi boleh torang se budidayakan di pa torang pe daerah Minahasa, apalagi kawangkoan, terlebih khusus di pa torang pe desa di Kiawa ini dia. Apalagi tu teman-teman yang masih muda, petani-petani muda, mari coba-coba. Sama deng kita cuma ada mulai dari awalnya coba-coba no. Kita lei kwa nintau ini apa-apa ini porang ini dia. Cuma katu karena penasaran, supaya te nda penasaran dang, spekol-spekol dang, torang bilang, batanam. Serta katu so batanam, akhirnya jadi. Jadi kurang torang no, kalu bagimana-bagimana. Nanti dia pe keselanjutannya, apa yang mo diperlukan, apa yang mo ditambahkan, nanti di saat so bertumbuh begini, so boleh torang pelajari no pelang-pelang. Oh, kalu kote so begini, tambah ini, biking bagini, sama deng ini, dia pe tanah se bersih, dia pe bedeng se nae, begitu pelang-pelang torang belajar. Ya, for teman-teman, mari jo torang batanam sama-sama ini porang ni dia. Kalu ada lahan yang misalnya belum tabuka, belum pake, kase bersih, biking bedeng. Sama deng ini, biar belum tatanam akang samua, masih ada yang di sebelah sana. Ada lagi tu lahan yang tabiar. Nah, setidaknya so ada buka akang, biar baru dia pe spanggal. Intinya kan, dorang bilang seiring berjalannya waktu, dia pe bibit ini kan mo bertambah-tambah. Nah, mo takasana-kasana no, mo tapake samua tu yang lahan yang ada tanam akang itu. Jadi ini dia pe hasil, ada tanam di perkebunan Kiawa. Ini tanaman porang ini ternyata boleh tumbuh dengan bagus. Jadi dia pe pertumbuhan ini bagus. Jadi kurang katu dia pe minim torang pe perawatan no bagimana. Ini so ja mulai barubu-rubu. Tu ja tarubu itu ja bilang so ja badorman ya. Ja badorman itu kak ja mati suri dang. Mati suri itu berarti dia so mo se ciri no dia pe buah. Kalu dia pe buah so ciri, so boleh torang ambe for mo tanam ulang. Nah, ya teman-teman, boleh berbagi pengalaman dengan tanaman porang. Jadi ini kita pe tanaman porang di kobong linoan. Jadi for teman-teman yang masih penasaran, yang mo suka tanam porang, mari jo batanam. Nanti dia pe bagimana-bagimana, nanti torang baku-baku kase informasi, baku tukar pengalaman. Kalu seiring berjalannya waktu dang, so tanam, so lebe sedap, so lebe gaga mo baku-baku kase informasi, biking bagimana tanaman. Jadi, nanti torang baku dapa lagi di perkembangan selanjutnya. Nanti torang kase kabar-kabar melalui media sosial bagini. Oke, teman-teman. Jadi, supaya nyanda ba penasaran dang, tong tanam jo langsung. Jadi, kalau ada yang mo tanya-tanya, mo dapa bibit di mana, atau mo biking batanam bagimana, depe cara, apa depe langkah pertama, boleh batanya-tanya jo kamari, bakomen-komen jo kamari. Nanti tong balas satu-satu atau so nda tong baku dapa no, bacirita di rumah kopi ke atau di mana. Tong cari sama-sama ini bibit porang ini dia. Oke, sampe di sini dulu, teman-teman. Salam torang petani porang Kiawa. Selamat sore.